أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dua nimero 23. Raporte par Imam Bukhari, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir: اللهم اجعل في قلبي نورا. O Allah, met dan mo leker lalimier. O Allah, met lalimier dan mo leker, setadir iman. O Allah, met iman dan mo leker, enn limier ki pou fer mwa krwar dan laverite ki to finn fer, to finn donn nou atraver to Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, met lalimier dan mo leker, met, donn nou iman, enn iman ki pou ed nou, pou fer nou pran kont to lobeisans, ki pou fer nou vinn dan Sirat al-Mustaqim, le semin drwa. O Allah, met enn limier dan nou leker, enn limier ki pou ekler nou semin, pou fer nou trouve kot nou ale, setadir pou gid nou, pou gid nou ver le semin drwa, pou fer nou pran kont to lobeisans, pou nou trouve enn lalimier ki pou ekler nou semin, pou nou trouve kot bon, kot pa bon. وفي بصري نورا, e dan mo regar lalimier. Met lalimier dan mo regar, dan mo vi. O Allah, met lalimier, met nour dan mo vi, dan mo regar. Setadir, donn mwa lasante dan mo lizie. Fer mo lizie res an bonn sante e fer sa lizie la viv dan to lobeisans. Gid sa lizie la dan to lobeisans. Gid sa lizie la pou ki li get kiksoz ki to kontan e kiksoz ki bon, kiksoz ki pou amenn sa lizie la dan to paradi. Kiksoz ki pou fer sa lizie la viv dan to satisfaksion, pou gid li ver to satisfaksion. وفي سمعي نورا, e met lalimier dan mo zorey. Setadir, donn mo zorey bon lasante. Fer mwa profite avek mo zorey tan ki mo ankor vivan dan sa dunya la ziska mo mor. E gid, met lalimier dan mo zorey, setadir gid sa zorey la pou li ekout kiksoz ki bon. Fer li res lwin avek kiksoz ki to finn devann, bann kiksoz ki to pa kontan. Fer li ekout kiksoz ki profitab pou li. Gid li, gid sa zorey la pou ki li amenn mwa ver le sikse dan to jannat. وعن يميني نورا, e met dan mo kote drwat lalimier. Met lalimier dan mo kote drwat. وعن يساري نورا, e met lalimier dan mo kote gos. وفوقي نورا, met lalimier lao de mwa, an desi de mwa, lao mwa. وتحتي نورا, anba mwa, met lalimier. وأمامي نورا, e devan mwa, met lalimier. وخلفي نورا, e alaryer mwa, met lalimier. واجعل لي نورا, e fer momem vinn enn limier. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou demann Allah pou met lalimier partou alantour de nou, kote drwat, kote gos, par devan, alaryer, par lao, par anba, setadir, gid mwa dan le semin drwa. Fer mwa trouve kot mo pe marse, kot mo pe viv. Fer mwa trouve ki bon. Azordi, telman ena fitna, ena dimoun pe pratik sa ki pa bon, li krwar li pe pratik sa ki bon. Par mank de konesans, li, li pe pratik sa ki bon, li pe swiv bann dimoun ki dan bida, dan egarman, li, li pe krwar sa bann pratik la bon. Shaitan inn anbelir bann pese, inn fer li paret zoli. Kan gete, trouv sa bann aksion la, bann zoli aksion. Li paret ibadat, li paret bann aksion ki Allah kontan, me selman lefe ki ni Allah, ni so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, pa finn ansegne, se pa bann aksion, se bann aksion ki Allah pa pou aksepte. Se bann aksion, samem ki apel bann bid'a. Bann aksion ki pou amenn ver legarman, ver dife lanfer. Bann aksion ki bann dimoun fer, zot gaspiy letan, gaspiy larzan, gaspiy lasante, lenerzi. Kifer? Parski pena lalimier alantour de zot. Zot pa'nn gagn lagidans kouma bizin. Zot pa'nn gagn konesans ki bizin, ki pou kapav ekler zot semin, pou zot kone ki bon, ki pa bon. Zot pe pratik sa ki pa bon, zot pe krwar sa ki bon. E alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou demann avek Allah pou ki li met lalimier partou alantour de nou. Par devan, par deryer, kote drwat, kote gos, anba, lao, et cetera. Shaytan, kan Allah ti finn modi li, li ti promet avek Allah. Li dir, "Allah, to gete mo pou al lor later, mo pou al par devan zot, par deryer, kote drwat, kote gos, mo pou egar zot. Setadir, mo pou fer tou pou egar zot. Kan mo vinn kote drwat avek zot, zot pou sove, zot pou al kote gos, mo pou al kote gos osi. Zot pou al par devan, mo vinn par devan osi. Mo vinn par deryer, partou. Setadir, mo nwarsi zot larout, mo nwarsi zot lavi, zot semin. Zot pou nepli kone ki bon, ki pa bon. Zot pou al tom dan piez, zot pou al rant dan pikan. Zot pa san konesans. Zot pa pou kone mem ki, zot pou trouv kiksoz ki pa bon, bon. Kiksoz ki bon, zot pou deteste, zot pou res lwin avek kiksoz ki pa bon." Me par kont, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir li, "Selman mo bann bon serviter, to pa pou kapav koste avek zot. Mo bann bon serviter, to pa pou kapav, to pa pou ena lotorite lor zot, to pa pou kapav egar zot." Samem bann serviter ki Allah inn met lalimier partou avek zot, pou ekler zot semin. Kan zot marse, zot pou trouve kot zot pe marse. Kan zot pe viv, zot pe kone ki zot pe fer. Kan zot pe fer enn aksion, zot kone ki aksion zot pe fer. E anfin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dernie kiksoz ki li ansegn nou pou demande avek Allah dan sa dwa la, "Waj'al li noura", e fer momem vinn enn limier. Fer momem vinn enn limier, setadir mo vinn, koumadir, enn lanpoul, enn glob. Enn glob, li, kot li ete, li ekler alantour de li. Li ekler alantour de li. Bann dimoun ki ena pre avek li trouve ki ena, ki pena. Enn dimoun, kan li vinn enn limier, setadir li vinn enn gid pou lezot, li vinn enn model pou lezot. Kan enn lot dimoun get li, kapav imit li pou al dan lobeisans Allah. Kapav pran li kom enn model pou obeir Allah, pou gagn satisfaksion Allah, pou vinn dan lobeisans Allah. Non selman limem li vinn enn model, me li vinn enn kikenn ki non selman li aprann, me li fer zefor pou partaz so konesans. Dan sa fason la, li vinn enn limier pou lezot. Li ekler lezot, zot lavi, zot semin. Li montre lezot ki bon, ki pa bon, ki aksion Allah kontan, ki aksion Allah pa kontan. Sa mision enn mizilman lor later. Enn mizilman, so mision lor later pa zis pou fer ibadat Allah, me pou konvink lezot pou fer ibadat Allah. So mision lor later, se fer zefor pou viv dan lobeisans Allah, pou pran kont lord Allah, me osi pou konvink lezot, pou konvink lezot pou pran kont lord Allah. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah vreman met lalimier dan nou, dan nou lizie, dan nou zorey, dan nou leker, ki Allah met lalimier alantour de nou e ki Allah fer noumem vinn enn limier, nou vinn enn rezon, enn sours de limier pou lezot, ki lezot gagn gidans, gagn hidayat atraver nou, atraver nou zefor. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ed nou pou met an pratik seki nou aprann e ki Allah rekonpans nou pou nou bann zefor ki nou fer dan dunya e dan axirat. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.